皆さんこんばんは。本日は2021年1月28日木曜日、ちょうど夜8時を回ったところです。私はマネックス証券チーフ外国株コンサルタントの岡本兵八郎です。よろしくお願いします。今年最初のですね、米国株マーケットセミナーということでありまして、今晩も約90分よろしくお願いいたします。今回もですね、失礼しました。非常に盛りだくさんの内容で米株情報をお伝えいたします。今晩なんですけれども、最初私の方からいつものようにマーケットのアップデート、そして、次レギュラーになりましたけれども、アメリカにありますマネックス証券、マネックスグループのですね、オンライン証券のトレードステーション、こちらのデイビッド・ラッセルの米国レポート、そしてその後ですが、今晩はマネックス証券エクスクルーシブということで、ARKインベストの CEO キャシーウッドさんとのインタビューの模様をお伝えする予定となっております。はい、最初にマーケットの話なんですけれども、ゲームストップについてちょっと触れたいと思います。結構マーケットに影響を与えておりますんで、ですね、この会社今年に入りまして昨日までで株価が18倍以上上がっております。ですから1ヶ月も経っておりません。で、昨年末18ドルくらいだったんですけれども、昨日の引けが347ドルくらいということであります。で、今週火曜日のですね、現地のマーケットでは、商い、このゲームストップのだけの商いでテスラ、アップル、マイクロソフトを超えて、この1社でですね200億ドルを超えたんですね。200億ドルというと2兆円を超えてるわけです。この一銘柄で。で、こういうことが起きまして SEC、アメリカの証券取引委員会とですね、あとホワイトハウスの方もこの状況を注意深くモニターしているという報道がされております。何が起きたかということなんですけれども、アメリカではですね、株の空売り情報の調査を行っている会社ですとか、空売りを積極的に行うファンドっていうのがあるわけですよ。それを専門にやってるような会社があるわけです。で、大きく下げそうな銘柄があると、そこをショートすると、大きく空売りをしてくるということで、収益を上げるということになっているわけなんですが、とても有名な話ですと、昨年のテスラですよね。テスラかなりそのショートしているところがあって、それに反対側で買っていったのが個人投資家、ロビンフッターと言われるような個人投資家が買い当たったというか、買って熊と、牛の戦いで牛が勝ったと、ブルが勝ったということで、株価が暴騰したということもあるわけなんですけども、同じようなことが起きてるわけです。で、この会社ゲームストップ、一体何をやってるかというと、ビデオゲームの小売チェーンなんですね。で、私も先ほど店舗の写真見てみたんですけれども、非常にしょぼい感じであります。で、今更そのビデオゲームを売ってるお店、そんな儲かりそうな雰囲気しないわけですよね。そういう商売なんですけれども、ということで、この銘柄に空売りをしてきたところがいっぱいあったわけです。で、どんだけ空売りしてきたかというとですね、この空売り比率ってあるわけなんですけれども、これが不動票のですね 100% に近かったということで、つまりほとんど空売りされておったというわけなんですね。で、そういった事実がありましたと。で、そういった中で何が起きたかというと、アメリカにそのオンラインの掲示板でですね、レディットっていうのがあるわけなんですけれども、そこの掲示板にここの会社すごく空売りされてるから買うと面白いぞっていうような情報が出たわけですよ。で、そこに注目がいってですね、で、実際にゲームストップの株を買い始めたと。で、じわじわ株が上がり始めたということなんですけれども、で、そうすると何が起きるかっていうと、その空売りしてた連中がですね、我慢できなくなるわけですよ。で、それに対して何やってんだとね、お前バカかと、これ売って下がるべきなんだっていうような人たちはもっとショートをするわけですよね。
でそうすると一時的に下がったとしてもまた買いが出てくると上に持っていかれてしまうと。そうすると中には我慢できなくなって今まで売ってたのを買い戻さなきゃいけないっていう人たちが出てくるわけですね。で新たに新規で買う人の中にはコールオプションを使う人たちもいるわけですよ。でコールオプションを使うとマーケットメイクしている反対側の証券会社がいるわけです。で彼らはヘッジのために何をしなきゃいけないかっていうとマーケットで現物を買ったりするわけですよ。でコールオプションの需要が非常に強いとアグレッシブに現物を買うとか他のデリバティブを使ってですね、やっぱ要は何が起きるかっていうとゲームストップの株に買いが来るわけです。そういうことが上がるからショートをしてた連中は我慢できなくなって彼らもアンワインド売ってたのを今度は買い戻す倍になるわけですよね。そういうようなことが起きて 100% 上がったりとかですね、そういういわゆるショートスクイーズって言われてますけれども我慢できなくなっちゃって買ってくるというようなことが起きて株が大変なことになったというのがあるわけです。であと空売り比率が高くて有名なのはですね AMC エンターテインメントってこれ映画館のチェーン店なんですけれどもチェーンの会社なんですけれども、こちらも今年に入りまして株価が3倍になってるんですね。映画館というと皆さんお分かりだと思うんですけれども昨年コロナ禍でですね映画館誰も行かなかったわけですよ。ちょっと経営の状況が怪しくなったということで、ショートしてたところがあったんだけれども逆のことが同じようなことが起きてるとゲームストップとですねそういうような状況だったわけです。でラッセル3000っていう株価指数がありますけれども、空売り比率の高い50銘柄のリストっていうのがありましてこの50銘柄平均してですね 33% 上昇しているということです。でこれ良いことか悪いことかというと判断はちょっと置いておいてですねすごい面白いですよね。アメリカの個人投資家のパワーを見せつけられたっていう感じがするわけなんですけども、1日商いが2兆円ですからねこれだけで。でですね先ほどお話をしたショートをしているファンドがあるわけなんですけどもそこに結局マージンコールが起きるわけです。お衣装が発生するわけです。それが昨日マーケットが下がった理由の一つではないかというふうにも言われております。あともう一つ今のマーケットでですね株価の動きを見ておりまして気になるところなんですけれどもウォール街ではアナリストがこの会社の目標株価いくらだっていういわゆる評価をするわけですよね。なんですけれどもかなりの銘柄がですねアナリストの目標株価を上回る状況なんですよね。でこれ正直言って私も気にはなっているんですけれども例えばテスラなんかがいい例なんですけれども実際の株価が上がりすぎてアナリストの予想が低いんですよ。で株価が普通ですとアナリストの予想があって株価があってその株価がアナリストの予想に近づいていくっていうのが本来あるパターンなんですがその逆が起きているということでありまして要はですね株が上がってるっていうことなんですよね。上がりすぎてるっていう言い方が正しいのかもしれませんけれどもであとIPO もそうなんですけれども、公募増資をしてですねお金がすぐ集まるんですよね。で IPO ですと皆さんご存知の通り今アメリカって IPO するとですねもうその日のうちに5割上がるとかですね下手をすると倍になったりすることもあるわけなんですよね。ですからしかもIPO のプライシングをするときに例えば100ドルでやる100ドルで IPO する予定だったのが120ドルで実際プライシングされるとかそういうことがあるわけです。で、ですから需要が非常に強いということとあと公募増資ですね例えば
またテスラの例になっちゃいますけども、テスラは昨年の9月にですね、円価で5000億円程度で、あと12月にもですねもう一回5000億円程度の増資を行っているわけです。1兆円ですよ。3ヶ月でやってるんですね。で株価は一時的に下がるんですけれども、またすぐ戻ってくるというのがありました。あとズーム、例のズームですよね。ズームビデオコミュニケーションズ、これも1月の12日に公募増資を行っております。1500円ぐらいです。1500円で、これもですね需要が強いんで、結局1500じゃなくて2000億円の資金調達をやっちゃってるんですね。で株価の方はっていうと340ドルでプライシングをして374まで上がってるということですから、金余りという言い方が正しいのかどうか分かんないんですけども、マーケットが懐が深いというかですね、市場に流動性があるということなんだと思うんですが、そういった意味でこちらなんですね、見ていただきたいんですけども、FRB の総資産ということで、FRB が大量に市場からですね、証券を買い付けて、市場に流動性を提供しているということがその理由の一つになるわけです。あとこちらは GS のファイナンシャルインデックスといいまして、日本語で言うと金融環境指数とでも言うのかと思うんですけれども、今のそのマーケットの環境、金融的にですね見て、どうなのかというと、ここですよね、非常に緩和的な環境にあるということで、これがちょうど金融危機のに向かって上がっていったわけなんですが、今そういった意味では非常にリスクアセットが上がりやすい環境にあるということであります。もう一つ、これアメリカの GDP に個人預金が占める割合ということでありまして、これは1990年からのデータなんですけれども、やっぱ今がオールタイムハイということで、みんな今キャッシュを持っているというのが散見できるということであります。これが今アメリカの、今というか今までアメリカのマーケットが上がってきた理由でありまして、これが継続される間はですね、安心していいんではないかなというふうに思っております。とは言ってもですね、株っていうのは上がるだけでなくて調整するという当たり前の話があるわけなんですが、これはちょうど昨年2019年ですね、2019年の4月から今までの上のこのブルーは S&P500 のチャート、そして下の方が RSI と、70、この緑の線ですね、そこを超えてくるとマーケットは買われすぎというふうに一般的に言われています。で一方でこの 30% 下がってくると売られすぎという状況なんですけれども、現在どういう状況かというと、ちょっと買われすぎの領域にあるわけですよ。大きな調整がないですから、最後にあったのは11月ぐらいですかね。なので、10月かな、そういった意味ではですね、普通の調整があってもいいのではないかなということであります。去年の12月ぐらいからずっと言っておりましたけども、今年の1月の後半、まさに今ですね、それから2月というのは歴史的にアメリカのマーケットちょっと弱含む月でもありますんで、2月にかけてですね、ちょっと調整があるというかあった方がいいんじゃないかなということで、今回のその先ほどの話ですよね、きっかけに調整があるのかなという感じはしております。投資家のセンチメントということなんですけれども、これはアメリカ個人投資家協会のブルベア指数ということでありまして、ブルからベアを引いたレベルです。歴史的にこれは1999年、2000年からですね、2000年から今までの平均がだいたい 6.5% なんですけれども、これはブルからベアを引いたものですね。強気から弱気の人たちを引いたもので、今ちょうどそのあたりなんですよ。ですから個人投資家のセンチメント的には実はとっても強気でもないしとっても弱気でもない、普通の状況であるということですから、ここで大きく下がるっていうことはないのかなと。でちなみにご存知の方多いと思うんですが、このブルとベア、ブルベアレーションっていうのは強気の人が多いのは逆に良くない、弱気の人が多いと
強気に見ていいという、いわゆるコントラリアンインディケーター、逆張り指数って言われているものですので、ちょうど今ニュートラルのあたりかなという感じになっています。決算発表、まさに、今2020年第4四半期の決算発表が行われております。今日までにですね S&P500 採用指数採用企業のうち134社が決算発表を終えております。で収益の伸びは 8.4% ということと、あと収益のいわゆるサプライズ、これが 20% だったということですので、予想を上回る感じで推移をしていると。ただこれはある程度期待されておったと、予想されておったということもあるわけなんですけれども、これちょっとですね、四半期ごとこれからのアメリカの企業 S&P500 の収益予想の推移なんですが、ここが昨年の第4四半期で、もともとっていうのは去年の10月の頭の段階での今期の決算予想は前年比で 22% 減益の予想だったんです。それが1月23日になってくるとマイナス 4% と。ですから今年はもともとは今期は 22% マイナスだった予想が、それがマイナス4まで良くなってきていると。マーケットのその期待感っていうのが出てきている。企業業績が思ったほど悪くないんじゃないかと。それは第3四半期も第2四半期もそうだったんですけれども、ごめんなさい、第3四半期もそうだったんですけれども、であと第1四半期、まさに1月から3月までの間の決算ですね。でこれは4月の半ばから発表されるわけなんですけども、それも10月の段階ではマイナス 12% 前年同期比での予想だったんですが、今はもうプラス 18% に変わってるんです。この赤いとこです。で、第2四半期、そうしますと今年の7月半ば以降に発表される分なんですが、プラス 47%、 この赤ですね、この赤をつなげていくとこんな感じになるんですけども、ということです。ですからそのアメリカ株が上がることに関してやれバブルとかっていう意見を持っているコメントの人もいますけれども、収益が回復してくる局面で、かつ先ほどお見せしました通り最初にマーケットの流動性がすごくあるわけですよ。そういった意味ではマーケット上がっても全くおかしくないというふうに思っております。あとですね、昨日ちょっとマーケット下がってしまったので、年初からはマイナスになってしまいましたが、あとまだ、今日と明日とあるわけなんですが、ですね、1月のパフォーマンスを見ると、その後12月までどうなるかと、残りの11ヶ月間どうなるかっていうのをなんとなく分かるっていう、いわゆる、これデータがありましてですね、1月がこれ1928年から今までなんですけども、1月がプラスで終わった年58年間あるんですね。でそのうち年間プラス、要はその1年間がプラスになったのが46年間あります。で平均的な1年間のリターン 13%ですから、年間でプラスになる可能性というのは 79% あります。で、1月がプラスだった。で2月から12月までの平均的なリターン 8.57% ということでありまして、1月が強いとですね、プラスで終わると、その年は2月から12月にかけてですね、プラスになる可能性が 77.6% くらいあるということなんです。でだからといって、全体的で見るとですね、93年間のうちプラスが62年ということで、平均的なリターンが7.76% ということなんですけれども、もちろん1月がマイナスだからといって、毎年その下がるというわけではありません。1月がマイナスであったとしてもですね、約 6% の確率でその年はプラスになるということもありますので、ただちょっとあれですね、今日明日どうなるか分かりませんけども、このまま下がってしまうのか、ひょっとしたらリバウンドしていくのか分かんないですけれども、一応こういう話があるということをご紹介させていただきます。いわゆるマーケットのアノマリーですね。
非常に興味深いデータがアメリカの政府から公表されております。これは何かと申しますと、アメリカのその議員ですね、アメリカの議員が、個人的に株の取引をした場合で、これは議会の方に届け出を出さなきゃいけないわけです。で、下院のナンシー・ペロシ議長の株の取引記録というのが、公表されまして、これ1月21日に発表されてるんですけれども、非常に興味深いです。彼女実はとてもお金持ちなんですよね。トランプさんと非常に仲の悪い方で、ちょうど1年前のトランプ大統領があれですね、年初の挨拶をした時にトランプさんの原稿をビリッと破ってしまったっていう彼女なんですけれども、彼女が何をしたかということなんですけれどもですね、これは去年の12月22日にアライアンス・バーンスタイン、これは確かリミテッドパートナーシップで日本で買えなかったと思うんですけども、4銘柄買ってるんですが、アップルの株を25万ドルから50万ドル分買ってますよと。で、あとちょっと面白いなと思ったのはこの右のコラムのところなんですけれども、最初説明します。銘柄と、それから曜日が入っています。そして金額、そしてここにキャップゲインが200ドル以上かと。要は売却した場合、これは売りと買い両方とも報告するわけなんですけれども、売った時に200ドル以上をキャピタルゲインがあったらチェックしなきゃいけないっていうようになってるみたいなんですけども、で4銘柄のうちアップルを買ってるんです、彼女。12月22日にこれはですね、しかも個別銘柄ではなくて、アメリカではですね、リープっていうロングタームエクイティアンティシペーションオプションっていうオプションというと通常数ヶ月って感じなんですけども、実はこのリープっていうのは何年要はマチュリティ長いんですよ。数年間というのがありまして、で彼女が買ったのは2022年の1月、要は来年再来年2年後に執行するオプションを買ってるんです。で2500万から5000万円くらいのオプションを買ってるんですよね。であとテスラも買ってます。これは50万から100万ドルですから、5000万から1億円ぐらいのレンジですよね。そこでやっぱ彼女はオプションを買ってるんですよ。2022年の3月に執行するオプションです。であとディズニーでアップルの場合にはそのストライクプライスは100ドルですと。でテスラの場合はですね500ドルのストライクプライス、これ25オプション買ってますと。あとディズニー、こちらもですねストライクプライス100ドルで、50万から100万ドルぐらいということで、要は彼女はアップル、テスラ、ディズニーに対してすごく強気なわけですね。でこれはどういうことかと考えた時に、やっぱりバイデンさんクリーンエネルギー政策をやるんだろうなと、テスラが受けるだろうなと、2年間で株価上がるんだろうなというふうに彼女は思ってると思うんですね。あと非常に興味深いのがこのアップルなんですね。でアップルって皆さん覚えてらっしゃるかと思うんですけれども、昨年ですね、アップルとアマゾン、フェイスブック、そしてグーグルの CEO がこれ昨年7月ですね、ワシントンの議会に呼ばれましてですね、独占禁止法絡みの容疑で呼ばれたわけですよ。でワシントンポストの報道ですとですね、この CEO たちは、国会議員たちに、アメリカの議員たちにグリルされたと。でグリルってどういうことかというと、厳しく尋問されたっていう表現でワシントンポストで報道されてるんですけれども、ですから普通だと常識的な考えだとちょっとGAFAっていうのは、まずいんじゃないかっていうふうに思われがちかと思うんですが、その議会の下院の一番偉い彼女がですね、アップルの株を買ってるわけですよ。これはどういうことかというと、結局彼女から見てもアップルは大丈夫だっていう判断があったんだと。そうじゃないと買わないですよね。5000万から1億円分のコールオプションをですね。ということなので、非常に面白い
ニュースといいますか、データだなと思ってちょっとご紹介差し上げました。アップルとテスラ、ディズニーということであります。はい、それではですね、恒例になりましたけれども、アメリカのトレードステーションのデイビッド・ラッセルの US レポートということで、彼のマーケットのコメントをご覧いただきたいと思います。Well, thanks, Hutch. It's great to be back with you guys and your viewers and your customers once again. As the United States market, opened in 2021, it's interesting because it really began with this kind of, rally in the reopening stocks, the energy stocks, the financial stocks. These were the companies that everyone was excited about, the economy reopening, from the pandemic. And they were really focusing on the companies that would benefit from a fast recovery in the economy and, a fast return of travel and business. So that ran its course. And that was in many ways a focus on what we would call value investing, stocks that were trading, very low multiples for various reasons because they had kind of priced in really bad situations. But now it's interesting, as we start getting, and I speak at the beginning of earnings season, we're starting to see a shift in some ways back to the NASDAQ stocks. And, so it's interesting that early this year, we saw we never lost interest in technology. Early in the year, we saw people buying a lot of these kind of smaller disruptor kind of companies like Roku and Etsy, Stitch Fix and Fiverr, a lot of smaller companies that people didn't know that well, but they represent, major kind of disruptions in the next generation of business. And now we're starting to see the kind of return back to the really big companies that everybody knows, the Netflix and the Alphabets and the Apples. And that is interesting because these are the companies that had always led. And now that to see that interest coming back to them, it shows that people continue to just find a lot of kind of positive stories. So Netflix really surprised with these strong subscriber numbers, but we're looking out a little bit beyond that, and we're seeing things that are potentially even more interesting when we look at companies like Alphabet and Apple. Google or Alphabet, this company is just now starting to report all of its different businesses. It has a cloud business. It has YouTube. It has some other businesses that are coming out down the road, like self-driving cars. That's not really mature yet, but it has a giant cloud computing business. And this quarter, the December quarter, it will be the first time that they report operating earnings for their cloud business. So what's interesting about a company like Alphabet is it's a huge $1 trillion company, but investors have mostly treated it as a search company. Well, going forward, it's going to be a cloud computing company. It's going to be a media company because of YouTube. And as investors start to appreciate all of those different value streams, you're looking at a company in some ways that has the potential to excite people in new ways, and potentially down the road be talking about multiple businesses that could be spun off or just different things that can be done to boost valuations. And then we have the giant story of Apple. So far, the iPhone sales look strong, and Apple, is just a huge story that impacts throughout the technology sector. And the other thing that's important to remember about Apple is with these new iPhones, at least in the United States, 5G is still very undeveloped. And in many ways, the new iPhone 12, could be the catalyst that really pushes 5G into the mainstream. So when you think about something like 5G, there's a lot of tech, hundreds of billions of dollars, if not trillions of dollars in capital investment that needs to be done for that. All kinds of jobs, and all of those things are drivers that can just kind of push throughout the entire technology sector and create more demand. But then beyond that, we have other things that, continue to happen. We ended last year with the strong initial public offerings of things like DoorDash and Airbnb, and IPOs just remain a constant theme going forward. There is not the same huge deals in the short term that we had last year, but you're still looking at something that is going to remain a major theme. So the American stock market continues to reinvent itself and offer new areas of excitement. And at the same time, even with all the new stuff happening, what I find fascinating when we look in the last few weeks is that there's old parts of the market that are coming back with incredible strength.
And that's something I think we have to realize is that the housing industry was in many ways, stagnant or contracting in the United States for years before coronavirus. After 2009, housing was very much, there was not a lot of building. And so it was just kind of forgotten. And, it would have come back anyway. And with coronavirus, and the low interest rates and people wanting to stay at home more, all it did was just ignite the housing market. And that remains something that is just an underlying area of strength in the economy that will create jobs and investment and economic activity going forward. And then you see something like autos, which is another thing that I think is interesting to look at. When you look at a company, interestingly, the autos and houses both have relatively old inventories. People have old cars. They don't have enough houses. We have a shortage of both things, and both of that is, creating demand. We've seen different, indicators of strong demand for cars, and then at the same time, there's some other things happening. We talk about cars. Electric cars have remained the main story in many ways. When we look at where people are excited, Tesla has been just explosive since it was added to the S&P 500. But interestingly, in the month of January, in some ways, the most interesting electric car stock has been General Motors. Now, this is just very interesting. General Motors, for years, was just kind of an old-fashioned automaker. They were quietly investing in new technology, but they didn't get a lot of attention or recognition until suddenly, in January, they unveiled at the Consumer Electronics Show, they unveiled a flying car concept. And on top of that, they released this new model for electric vehicles and a very clear path toward significant electric vehicles in 3 to 4 years. And people really look at that, and they look at a company like General Motors that trades at a tiny multiple compared to a Tesla or other electric car stocks. I mean, a company like General Motors, it trades at less than 1 times revenue. Tesla trades at like 20 times that. So you look at a stock now like General Motors, it has made a dramatic move early this year because people are suddenly recognizing it as being a newer technology kind of stock, and that's very interesting. It's a kind of pattern that we've seen in the market right now that's so interesting, is that not only are we getting those new companies, but there are so many old companies that were just forgotten that are now coming back. Another one of those companies is Intel. Intel for years has struggled with its, with creating thinner, smaller microchips. And, recently in this month, they hired an old executive named Pat Gelsinger. And he basically has a very good reputation, and people view him as somebody. He's a new CEO. He is, in many ways, people think that he can fix Intel's problems. So now you're looking at a company like Intel that trades at a very low multiple compared to other, semiconductor companies. And so you have a company that is in a very powerful, a very strong part of the market with huge demand for semiconductors now. It's a company trading at very low multiples and the potential for a whole new catalyst. So this market has so many sources of strength. And I think that that's just important to realize that all these different things that are happening, they're all kind of shifting in a good direction. Like I mentioned, what's happening right now, with semiconductors, you have the coming build out of 5G, but then you also have a huge, use of semiconductors in a lot of, autos and all kinds of other technology going forward. There's a shortage of semiconductors. This part of the market continues to perform this year. But then at the same time, another area in technology, what I find very interesting is in the last few months, we have seen the American, within the technology stocks and within the NASDAQ, we have seen tremendous strength in non-American technology stocks, Chinese stocks, but also Latin American stocks like Mercado Libre, MELI, some other companies like that. They're not as well known, but we are now seeing the culture of innovation. In many ways, it started in Silicon Valley. We are seeing other companies, other countries, pick up that,
that trend and pick up that model and just apply it and disrupting their own economies, what we're seeing in China and Latin America. And this is creating a huge, broad array of strength in the technology space. I think that the key takeaway here is the breadth of what we're seeing in the market, the wideness of how many areas of strength there are, within technology. You have semiconductors, you have e-commerce, you have all kinds of cloud computing, artificial intelligence, so many things all happening at the same time. And on top of that, we even see certain areas, which this is a newer trend that's just catching my eye now. In fact, it's catching my eye because the TradeStation clients have been active. And we're talking about 3D printers, which is this is a very small part of the market, but these stocks have been explosive so far in January because it looks like there's going to be significant demand for 3D printing. This is something I'm going to have to learn more about and talk about more in the future, but it just jumped off the page when I looked at our big stocks in the month of January. But then, you go beyond that. And like I said, it's not just technology. When you think of the American economy reopening, you have a lot of companies like the shopping center companies that, they stand to benefit as vaccines spread and as the economy recovers under the Biden administration with different stimulus. A lot of these companies are trading at levels like there's still a lot of risk. And there's probably, there is definitely some value hunting going on in those areas. So you can look at companies like Simon Property Group and stuff, which are major shopping center owners that have not recovered. Another area, things like airlines, these have not recovered. And they might not even recover, right away. But the thing is that those are areas where at some point, people are going to look for opportunities. So it's a good idea to keep them on the list and to watch every now and then to take a look at things like American Airlines or Delta Airlines, DAL, to kind of see, are those, is that rebound coming back? And when you look at it, one of the interesting things as we enter earnings season is that we're looking at, in theory, when you look at just the numbers, earnings are supposed to go down about 5% this quarter. But when you look at the amount the companies typically beat, there's a good chance they're actually going to be positive this quarter. The other thing is there's a record number of companies that are issuing upside guidance. Normally when we enter earnings season, which starts in, late January and runs through early March, and then it's every 3 months after that. Normally during earnings season, companies, if they announce numbers early, they normally are negative. Normally they're going to warn and say we will not reach our targets. But this time we have a record number of companies that are issuing positive guidance. Now that's according to FactSet, which is a research firm. But it's very interesting, and there's a lot of anecdotes to support it. But in many ways, companies they were very cautious going in. For the last few quarters, they were overly cautious because of coronavirus, and now in many ways we're seeing management teams go the other way and get more optimistic. And I think that's a real sort of trend that we can see for the next, couple of months, this sense of relief coming back into the economy. And we're seeing that as well with things like volatility. The VIX is now has not been able to have any kind of significant move higher. People now are starting to have the sense of maybe it's going to be in, 1 quarter or 2 quarters. But at some point, this crisis is, we're on the downhill side of it from now. We're going to see employment improving at some point. And then on top of that, you basically have a Federal Reserve that remains very dovish. Inflation remains low. And, one of the main drivers of inflation in the United States is oil. And when you think about it, we've had this rebound in energy, but we still have an oil market that's very, heavily supplied with oil. So there's a lot of things that could prevent a major spike in inflation here. And a lot of that is because of the American oil industry that didn't exist back in 2007. The last time we had that surge in oil, we didn't have that same production in the United States. So in some ways, the American economy is kind of fixing itself because with this domestic oil production, it prevents the spike in inflation. So these things can kind of balance out. So when you look at it overall, we just kind of see all these rotating
sources of bullishness. It switches from one thing to the next. It's first you have this idea of the economy reopening. Then you have earnings season. Then you have these kind of new areas of growth like electric cars, but all this kind of disruptive tech. And then on top of that, you have just the basic idea of the economy recovering and some kind of stimulus from the government. You have these strong secular trends like the shortage of housing, the shortage of autos, and then the build out of 5G and the broadening demand for semiconductors. All of those things together, when you have a dovish Fed and, a unified Congress that's able to pass stimulus, all of those things together just provide a very strong kind of backdrop right now for the American, stock market. So as I mentioned, some of our clients, it's fascinating to me to see how they have diversified. The same thing I said about the market, where people have been buying these smaller companies. Our clients are very much following that trend. So far this year, NIO, the Chinese electric car company, remains the most active symbol on TradeStation, and Tesla is right behind. It's interesting how NIO has replaced Tesla. But after that, you have a much smaller company called Plug Power, which does hydrogen fuel cells. And then you start getting into companies like Apple and some biotech companies. But it was interesting to me that we started to see some interest even in cryptocurrency companies with Bitcoin moving higher. There's been significant interest in cryptocurrencies in the United States this time, which was much different than a few years ago when the interest in cryptos were more in Asia. Now a lot of it is coming from American institutional investors. And one of those companies, like I mentioned, is 3D Systems, DDD. They do 3D printing, which is this kind of technology that can be used to make all kinds of machine parts and things like that. So when we look at this, we're seeing basically just a lot of breadth, a lot of interest in a lot of parts of the market. And I would just encourage everyone to just kind of take a look at some of these different areas that are working. Some of the things I've mentioned, a lot of these are trends that probably have some future still ahead of them. They're not over yet, and especially things like the 5G, things involving semiconductors, and this potential for some kind of return to some of these things like shopping centers and airlines at some point. So these things should all be on our radar. And always good to talk to you, Hutch, and thank you very much. はい、デイビッド・ラッセルのニューヨークからのニューヨークじゃないですね。彼は西海岸の田舎の方に実は住んでまして、のレポートいかがだったでしょうか。あと先ほど私がオプションの話をした時にストライクプライスという言い方をしたんですけれども、これは日本語では権利行使価格ということでございます。要はディズニーを100ドルのそのストライクプライスのオプションで買ったとすると、ディズニー株が200ドルになった時に100ドルでディズニー株をゲットする権利があるということで、権利の行使価格ストライクプライスということであります。それからTwitter の方でTwitter じゃないのごめんなさい、チャットの方で個別銘柄のご質問いただいておりますけれどもですね、個別銘柄の方は私きちっとした形でご回答差し上げたいので、Q&A セミナーっていうのを動画でやるんですね。でそれで回答させていただきますので、最後のアンケートのところにですね、この銘柄知りたいっていうふうに書いておいていただきましたら、回答させていただくようにさせていただきますのでよろしくお願いします。はい、では皆さんお待ちかねのアークインベストの設立者 CEO のキャシー・ウッドさんとのインタビューをご覧いただきたいと思います。彼女はですね皆さんそう思ってらっしゃる方も多いかと思うんですけれども、ウォール街で実際にお会いした女性の、方でもトップベスト3に入っている方なんですけれども、彼女はですね約5年ぐらい前に、ニューヨークの彼女のオフィスで、お会いしたのが最初なんですけれども、でその後訪日されて何回かお会いしてるんですが、最初にお会いした時も非常に印象的な方だったんですが、ますます印象的というか実力が発揮されていらっしゃるっていうんですかね、とても有名になられまして、彼女有名になる前ですね、これ2014年にARKは ETF を立ち上げたんですけども、6年間でその ETF のアセットだけで2兆円まで増やしているということで、非常に今注目を受けている会社の CEO であります。あとですね、彼女は2018年の2月にですね、テスラの株の価値が2024年に1500ドルになるというふうに言っているんですね。言ったんですよ。
2018年に。で昨日864ドルということなんですけども、で彼女が2018年2月に行った時、テスラの株価は70ドルぐらいだったです、分割前で。ということでもう10倍以上になっちゃってるわけなんですが、その話2018年の段階では誰も信じなかったわけです。ただ彼女はイノベーションの調査、このアンケートインタビューの中で出てきますけども、イノベーションの調査で非常に有名になった人であります。では早速なんですが、先週1月25日木曜日の朝の6時に収録させていただいております。では早速ご覧いただきたいと思います。Hi, Kathy. Good evening and good morning from Tokyo. How are you? I'm fine, thank you, Hutch. How are you doing? Thank you for inviting me to do this. Great, great. I wanted to thank you very much for doing this for Maneck's clients in Japan today in your busy schedule. I'm happy to do it, very happy to do it, as always. I want to congratulate you on your success making ARK investment into a reputable global research and asset management company. Thank you, Hutch. I could not have done it without the best team focused on innovation in the world, I believe. I don't know if you remember this, but I was in your office maybe 4 and 5 years ago, and it's wonderful to be able to see you again this time. Likewise, likewise. Okay, so let me start my question by asking you that it seems that most of the most innovative companies are emerging out of the United States, not from other countries. What do you think are the reasons behind this? Well, I do believe, first of all, that yes, that has been true, but I believe Asia is beginning to give us a run for our money, so to speak, and are teaching us some interesting things about innovation. But I think the venture capital industry started in Silicon Valley effectively for the most part. And that culture around Stanford University and Berkeley, the UC, the University of California university system, those schools began to train their students to understand innovation, and those universities excited them about innovation a very long time ago. As semiconductors were coming alive. And so I think it's the history back then, but I think that there is so much opportunity for innovation now that the United States is going to have a lot of competition. And I believe that countries that provide incentives for innovation are going to attract talent, because the talent in Silicon Valley is not just American. The talent is from the world. And now that talent is finding more and more incentives to go back to the home country and innovate for the home country. So I think it's more policy making now is beginning, and just like the 5-year plan in China, I think this is the second 5-year plan in a row to make innovation a centerpiece of the strategy. So I think the world came to Silicon Valley because it was very exciting around innovation, especially the engineering and technology talent. But a lot of that world was from other countries. And so I think it's going to be a more even playing field going forward. Even in the United States, we're seeing a migration from Silicon Valley into Texas and other states that are treating capital in a much more friendly way. Having said that, the United States will continue to be the leading power in this field. I do believe it's in our DNA, very deeply ingrained in our DNA. And I believe with this new administration, we will loosen up immigration policies once again to try and attract the best and the brightest from the rest of the world.
So yes, I do believe so. Interesting. Next question is, you highlight 5 major innovations platforms, namely AI, energy storage, robotics, DNA sequencing, and blockchain technologies that are evolving today. In your opinion, which one of these is the theme yet to be fully understood by the investment community and hence has the largest investment opportunity going forward? Okay, well, you're asking me to choose from among my children. So we don't really like to do that, but I will tell you from the kinds of questions we get and the pushback we get, I would say the genomic revolution and the ability that we will have to cure disease is not well understood. It might be better understood in Japan. You have Professor Yamanaka at Kyoto University, who won the Nobel Prize for his work on pluripotent stem cells. So I know there's an appetite for and an understanding of the genomic revolution in Japan, which is actually perhaps a little better than in the United States and elsewhere in the world. Because of the way research is set up in the US and many other places in the world, healthcare analysts are a little fearful of technology. It moves too fast. They are risk averse. They are focused on regulatory roadblocks. And so they don't believe the genomic revolution is going to happen as quickly as we do. And the reason we think we will probably be right is because we are seeing for the first time in the last 6 months cures for disease, sickle cell disease. We're seeing Victoria Gray. She became a public figure in the United States saying, I have been cured. I had to go to the hospital at least 6 times a year to the emergency room. I have not gone in a year. And another man who's been cured of beta thalassemia, he has said, I had to go to the hospital for blood transfusions 17 times every year. He has not been to the hospital for 1 transfusion in the last 12 to 14 months. So really transformational. And yet the market cap in the genomic revolution is very small. If you look at the 3 companies with the foundational patents to CRISPR-Cas9, they account, the 3 of them together, for something in the $20 to $25 billion range. 3 companies, 25 billion, whereas Apple is at 1.5 trillion. Well, Apple has transformed our lives, sure, but Apple has not cured disease. So we think there's a huge amount of market cap creation that's going to take place in the genomic revolution. The other one I will cite, more for its impact on the financial services industry, is blockchain technology. Something called DeFi, or decentralized finance, is going to take a lot of the middlemen out of the financial services industry. It will help existing banks and other financial institutions to cut their costs dramatically. That's the first order effect. But then a lot of what is taking place in DeFi is around smart contracts. And so we're probably going to lose a lot of the value add opportunities in the financial services companies today to blockchain technology. So watch that space. Wow, interesting. I think the one of the most successful funds in terms of performance in Japan last year is your Global Space Fund, which is marketed over here by Nikko Asset Management. Can you please share your thoughts on this investment theme and future outlook of this investment opportunity space?
Yes, very, very exciting space, so to speak. We started the fund, and it was interesting. Japan, just like with our fintech fund, Japan was first. A fintech was a great leading indicator of the interest in fintech in the United States. Japan was first with the space fund, but it's been a slow takeoff, so to speak. I think what we needed are some of what we're getting now. We're seeing SpaceX having incredible success with its rockets, being able to get up to the space station, deliver people, and also for their rockets to come down and land intact without being destroyed. Now, why is that interesting? Well, it's interesting to Elon Musk because we need reusable rockets in order to get to Mars, right? So that's the reason he did it. But the other reason we need reusable rockets is to cut the cost of going anywhere in space or delivering satellites around the world to enable people in the most remote areas of the world to receive internet service. It's unbelievable that really little more than half of the world today has internet service, and many fewer have broadband internet service. Space and satellites, the space programs and satellite technology are going to enable access in parts of the world that never thought they would see access. So you've got two dynamics going on here. The cost associated with the technology, the rockets, the satellites, the antenna, the launching pads, those are coming down dramatically. Reusable rockets are certainly a big case in point. And the need for the services that they can provide, the idea that we really can bring the world to the modern world to the most remote corners of the earth, that's very exciting for people. And I think the idea that we're aiming not for the moon, but for Mars is also very exciting for people. And I think because of the success that Elon Musk has had with Tesla, believe it or not, I used to say when people were worried about Tesla being able to scale manufacturing for the Model 3, I used to say, look, if Elon Musk can land rockets on barges intact in the ocean, he can probably produce cars. Now, because he has scaled car production in a way that nobody thought he could, he has more credibility in space. And so I think that has inspired a lot more interest in space. And I also think the space race is another reason. You have Elon Musk with SpaceX, you have Jeff Bezos with Blue Origin, and even Amazon is involved in proliferating satellites. But Jeff Bezos is personally invested in Blue Origin. And you've got Richard Branson with Virgin Galactic, of course, which is one of the top stocks in the space fund. And Richard Branson himself in the last few days has said that he is looking forward to his first space flight in the next few months. Now, the company very quickly said, well, it might be in the next few months. They just had a bit of a failure in one of their trials, so it might be in the next few months. But we do think within the next 6 months, he will be up in space, and that will be another ringing endorsement for space and the space strategy. So this investment team just started, is starting now. Just starting, very exciting.
And stocks available in this theme is at the moment very limited. There's no SpaceX on the stock exchange, and you will see those companies coming to the public market. Yes. Over the next years, over the next few years. Yes, so absolutely. We think they're lining up to go public. And you'll see that a lot of the drone technology has been incubated within the defense companies. And so you're seeing companies like AeroVironment, which is a large company and stock in the space strategy. It got its start in the defense world, but now because it has made such inroads with the regulators in the United States, it has it's in the front row to be approved for commercial space strategies. Sorry. One of those, it's able to use its drones now to survey energy fields, big energy fields in Alaska, for example. And it is looking at surveying big agricultural fields as well. So we think that space, the strategy, is relevant to many other sectors, as are all of our strategies. They usually cut across economic sectors. Now, on Tesla, you've been on the mark about Tesla since you started your forecast about the company in February 2018, if I'm not mistaken. A year ago, you came up with what the value of Tesla stock would be in 2024, which is 1,500 post-split. And this is your base case scenario. Now, your bull case scenario is $3,000. Isn't this $3,000 price target becoming more like a base case scenario now rather than the bull case scenario? And if so, why? Well, you must be sitting in on our research meetings. We had one just last week, and Tasha Keeney is putting the final touches on the Tesla model, including ride hail and insurance, the lower cost and very profitable insurance that Tesla will be able to offer the owners, the fleet owners of autonomous vehicles or the owners of ride-hail vehicles. Now, I can't tell you what those numbers are, but stay tuned. I think within the next few weeks, we will put out new price targets. And as I said, I feel like you've been sitting in on our research meetings. Let me just tell you that. A follow-up question on that. So obviously can't give us a number, but what do you think Tesla 2030, about 10 years from now, how does it look like? Well, we do believe that it will be one of the largest autonomous taxi platforms in the world. We believe it is in the pole position to become the major autonomous taxi company in the United States. We think the entire autonomous opportunity for the world will close in on roughly $10 trillion. So that's the kind of market it's going for in terms of creating market cap. So we think that is the biggest opportunity. And the reason the valuation for Tesla is going to go much higher if it is successful in autonomous is because of the gross margin structure of autonomous. If you look at electric vehicle, the gross margin structure is in the 25 to 30% range, we think. Tesla could push that to 40, but we're assuming 25 to 30%. Autonomous, however, which is transportation as a service, that model is like software as a service. It will be an 80 to 90% gross margin structure. So the blended gross margin structure of Tesla will probably be in the mid to high 60s. We don't think anyone has that blended margin structure
in Tesla's model. And the reason is they're not even thinking about autonomous. They're just trying to figure out electric vehicles right now. Well, obviously Tesla surprised everyone last year in terms of stock price performance, yet you believe there was a still huge upside to come. Given last year's super performance of the stock, it is only natural for ordinary individual investors to be cautious or scared about their investment. What should the individual investors do this year about Tesla holdings after the huge run-up? Should they just continue to hold on to their investment and disregard any turmoil that may happen this year until year 2024 or even farther? So my personal strategy is to do that. That's my personal strategy. And of course, I'm influenced by taxes and other considerations, but that's my personal strategy. What you will see in what we've done in our portfolios is we have been taking profits in Tesla because we do now see analysts starting to leapfrog one another with higher and higher prices. So I think one broker came out this week with a $1,400 price target, and he leaped over another one who had been at 1,000. So we're in that phase, and we figure, okay, many people understand the electric vehicle opportunity now. And so as we approach their price targets, they don't believe in autonomous. So they will probably lower their ratings or what have you. We believe that we will get corrections in the stock, maybe big corrections around their autonomous strategy. And just like we've taken profits as the stock has moved up, we will build it back up because we believe that autonomous is one of the biggest investment opportunities out there. Interesting. It seems that many Wall Street analysts are still way below your analysis of Tesla. Some say reason for this is that these analysts are auto analysts and that they only see the company from the auto analyst perspectives. Why do you think most of the analysts who cover Tesla don't see the true value of the company the way you see the company? Yes, well, auto analysts are following a very mature industry. In fact, an industry that we think is going into decline, the gas-powered industry. And so they tend to be value analysts, and they tend to look carefully at price to book or dividend yields, some of the parts. For example, GM's cruise automation. I think someone just re-upped their position in cruise automation, so it accounts for now $30 billion. Or it has a $30 billion valuation. GM is an $80 billion valuation. So now GM is being priced more like some of the parts. It's very tough for Tesla because Tesla's not in the old world at all. So these traditional auto analysts don't know what to do with it. They're not software analysts. They're not robotics analysts or energy storage analysts or artificial intelligence analysts. That's what we are bringing to bear on our model. Four different areas of domain expertise, 3 analysts, 4 areas of domain expertise on one stock. I understand why auto analysts are finding it difficult to understand Tesla. It's not an auto stock. And I think that has been the biggest problem. Impressive. Are there other companies you like similar to Tesla or maybe more than Tesla at this juncture? Well, Tesla still is the largest position in our flagship strategy. So that helps answer one of those questions. But, in terms of the stocks in the portfolio right now that we think also have significant upside, Invitae in the genomic space, molecular diagnostics. So it is capitalizing on the convergence of DNA sequencing and artificial intelligence in a major way. Probably more aggressive than any other
diagnostics company out there. In fact, I would say unequivocally, unless we don't know of a company in China, for example, Invitae is the furthest ahead and is probably going to be one of the biggest molecular diagnostic companies in the world, because that is going to be a winner take most business as well. Artificial intelligence, if it's an artificial intelligence game, then the company with the most data and the highest quality data is going to win. Invitae, given all of the genomic profiles it has collected in collaboration with many associations who are trying to solve problems like curing disease. For example, epilepsy is a big one. Invitae has signed up with all of those kinds of organizations to share data and insights. So it has more data, we believe, than any other one in the world. And it's working with some of the most important research hospitals in the world to sequence genomes for free so that it can advance the research and science. So it's giving away a lot of its services right now in order to gain the data and become one of the most important diagnostic companies in the world. In the same way, we see Square in the digital wallet space evolving more quickly. I think it's learned a lot from Asia, certainly WeChat Pay and Alipay, and is running very quickly with very advanced marketing strategies. So it is very involved with the gaming world. Its advertising probably takes place more in Fortnite and in the crypto community as it does Cash App Fridays, where it'll give away a Bitcoin. So it is making inroads into places where bigger players like PayPal and others are not. And those areas of the world, we believe, are going to grow much more quickly than the more traditional areas of the world. So we think that between its merchant strategy and its Cash App strategy, that it is going to be a two-sided marketplace, merchants and consumers, and is going to start becoming an enclosed ecosystem, so that the players inside of it will not have to use traditional financial institutions for anything. So we think that this kind of company is going to put traditional banks at a competitive disadvantage. Great. Kathy, on behalf of Manex Securities and of our clients, thank you so much for your time. It's been very, very wonderful. It's very educational. Thank you so much. And all of us here wish ARK Investment a continued success. Best of luck and everything. Thank you. Thank you. Thank you. Have a good evening. Okay, good evening. Bye. はい、皆さんキャシーさんとのインタビューいかがでしたでしょうか。皆さんの方からですね、ARK の ETF についてのご依頼をいただいております。改良にしてほしいということでありまして、ご存知ない方のためにちょっと説明させていただくとですね、海外の ETF というのは日本国内におきましてはですね、金融庁が承認をしないと認可を下ろさないと買えないっていうルールございます。それに関して私どもが何かできるということではなくてですね、実は発行体、この場合ARKになるわけなんですけれどもが金融庁への届け出っていうのをやらなきゃいけないということなんです。で、あまりにも皆さんからのご依頼が多いのでですね、私ちょっと働きかけをしました。で、皆さんに意向は伝わっております。あとは最終的には発行体のですね判断ということになりますので、一応マネックス証券としましてはできることをやらせていただきましたということでご理解をくださいませ。よろしくお願いいたします。せっかくですのでですね、ちょっと彼女のコメントを、要約といいますかポイントだけお伝えしたいなと思っておるんですけれども、最初にイノベーション、アメリカ発が多くないですかという質問に対しましては、その通りなんだけれども、
いろんな国がですねイノベーションの開発をやってくれる若者に対してインセンティブを与えたりとか、あと国の政策も関係するようになってきていると。であとアジアの挑戦も多いと、これは中国のことを言ってるわけなんですけれども、そこから学ぶこともあるということですね。であと彼女曰くイノベーションというのはアメリカ人の DNA に深く根付いておると。で引き継いで、アメリカもですねイノベーションの分野で主導権を握るであろうということであります。であとバイデンさんになってから、移民政策を緩和し、世界中から、ベスト&ブライテストがアメリカにまた集まってくるようになるということであります。あとこれ非常に面白いというか、さすが彼女の視点だなと思ったんですけれども、S&P500 採用基準に変更が起きるんじゃないかなということを言っておりますね。で例えば去年テスラ、これ12月にやっと S&P500 に採用されたわけなんですけれども、で現時点での S&P のその S&P500 に採用されるための基準、これは、4期で黒字でなければならないというのがあると。でそのイノベーションを持っている会社っていうのはですね、その黒字にすぐならないっていうわけですよね。それはいろんな投資をして、成長をしようとしてるわけですから黒字にならないと。なので黒字になった段階でもう株価は上がりきってるってこと言い方はしてません、そう思わないんですけれども、かなり上がってしまってると。このいいところを S&P500 の指数っていうのは取ってないということなので、S&P 社としてですね採用基準というのを緩和するようになるんではないかというのが彼女の考え方です。あとイノベーションの中でどれが最も投資妙味があるかということで聞きました。エネルギー貯蔵、ストレージ、ロボティクス、DNA シークエンシングとブロックチェーン技術という5つのイノベーションに彼女たちフォーカスしているわけなんですけれども、彼女の答えはですねその病気を治してくれる能力を持つゲノム革命であるということで、将来的な成長期待と比べると、この分野の株の時価総額というのはまだまだ小さいと。あとは金融サービス業界の影響力を持つブロックチェーン技術がいいよということを言っておりました。それから宇宙の投資チャンスについて聞きましたところ、非常にエクサイティングなスペースということで、スペースというのは宇宙という意味と同時に領域ということで、ジョーク言っておりました。ご理解いただいた方もいらっしゃったと思うんですけれども、その中で、アイロバイロメントティッカーが AVAV ですね。あとバージンギャラクティックティッカーが SPCE を触れておりました。あとテスラにつきましては、テスラの価値っていうのは決して EV 車が今何台売れたとかですね売れるかってそういう話ではなくて、今後行っていくであろう、ウーバーのような配車サービス、ビッグデータを使った低コストの自動車保険とか、いろんなことあるわけなんですけども、総合的に評価したものであるということであります。ARK社の現時点でのテスラの2024年の目標株価っていうのは$1500なんですけれども、現在この目標株価の見直しをしておると。でまだ言えないんだけれどもということで、非常に含みを持たせた言い方で、おっしゃってました。数週間以内にアップデートされた目標株価を発表するということですから、乞うご期待ということであります。このニュース出ましたら私のツイッターの方でも速やかにご報告させていただきたいと思っておりますので、ご興味ある方はツイッターの方をフォローされたらよいかと思います。あとですね、テスラと同じぐらいもしくはテスラ以上に気に入っている銘柄があれば教えてくださいと聞きました。テスラがアークで最大のポジションを占めているということなんですけれども、ですから とにかくテスラが大好きだというわけなんですが、その次に好きなのが、ゲノムの分子診断を行っているインビティということで、最も多くのデータと最高質のデータを持っているということ、それからデジタルウォレットの分野でスクエアがいいということでした。今回27分くらいだったんですが、インタビューご覧になっていただきましたけれどもですね、これ実は30分ということでお願いをしました。で最終的に実は40分までやってくれたんですが、
今回その個別銘柄とかですね、タイムセンシティブなものに関しましてはご覧になっていただきました。それ以外のじゃあなんでこのARKの調査能力がすごいのかというその辺はですね、まだ実はお見せしておりませんで、来週早ければYouTube の方でご覧いただけるようになっております。準備をしておりますので、ぜひともご期待ください。あとですね、キャシーさんが触れておりました、日興アセットのスペースファンドなんですけれども、投資担当の西尾君の方からこれを見せてほしいということで言われまして、これ弊社がですね、今年の1月に追加したファンドのリストなんですが、その中に、今日からこの、グローバルスペース株式ファンドが買えるようになったということであります。ということでありまして、ご興味ある方はですね、ぜひご検討いただけたらと思います。あと最後にということで、私の方から約10分ぐらいですけれども、バージン・ギャラクティックということで、宇宙旅行をやる会社ということでありまして、やっぱこの宇宙旅行と言われてもイメージがなかなか湧きにくいと思うんです。2週間前のお客様感謝デーの時にちらっとお見せはしたんですけど、ちょっと違う実は動画を用意しておりましてご覧いただきたいと思うんですが、バージンの方からですね、許可をもらいましてこの動画をお見せできるようになったんですが、その前にですね、まずこのバージン・ギャラクティック、実は1年前に1月14日なんですけども、私マネクリの方で紹介させていただきました。その時株価14ドルだったんですけども、その後この10月29日にですね、この番組の方でバージン・ギャラクティック紹介させていただきました。で、その時から今株価 2.5 倍ぐらいになってるんですけども、今すぐ投資をされた方がいいということではない。これから多分すごく長い5年10年のそのインベストメントホライズンの株だと思うんですね。なので、時間の分散でですね、様子を見ながら株主になりたいっていう方はなられたらいいと思うんですけども、でその宇宙旅行なんですが、これがですねアメリカのニューメキシコ州にあります、エアポートじゃなくてスペースポートって言われておりまして、ここですね。それでですね、このバージンのフライトに乗るお客さん用のラウンジ、これなんです。飛行機のそのビジネスクラスとかファーストクラスのラウンジみたいな感じなんですが、非常にいい感じですよね。こういうのを実際に、この宇宙船に乗る乗客はこういうとこ使えるということです。でこれがですね、その宇宙に向かう、飛行機なんですよ。ロケットじゃなくて。でこれはホワイトナイト2とスペースシップ2という2機になっておりまして、5機がですねホワイトナイト上の方にありまして、ちょうど真ん中にあるこれがスペースシップ2となってます。これちょっとテストフライトでサンフランシスコあたりを飛んでるようなんですけれども、それがこういうふうに切り離されるんですよ。ということで、あとどういうじゃあこの中になってるかということなんですが、こういうふうになってるんだそうです。ですからちょっとロケットじゃなくて飛行機っていうか飛行機の延長みたいな感じです。ということでちょっとこれを見ていただきたいと思います。お願いします。これがですね、そのテストフライトの1回目ということでありまして、早朝にパイロットが、今から宇宙に向かうわけですね。これ先ほどお見せしました2機ペアになっています。こうやって普通の飛行機みたいに上がるわけですね。これがCEO のリチャード・ブロンソンですね。でこれが地上から 13.7 キロぐらい上がったところらしいんですけれども、切り離されます。これスペースシップ2ってやつですね。これもジェットがついてマッハ3で宇宙に向かうんだそうです。この子供の気持ちがよくわかるような気がします。感動したんだろうなと思いますね。
この宇宙の定義なんですけれども、アメリカの空軍によるとですね、高度80キロ以上っていうのが宇宙らしいんですね。彼すごい喜んでますね。本当気持ちわかりますよね。地球から111キロ上なんだそうです。ここでだいたい5分くらいですね、止まって、地球を眺める。地球は丸いんだということを、本当に丸いんだということを自分の目で確認するチャンスだということです。これがですね、90分の旅なんですけれども、現在25万ドルということで、90分の旅がですね、その後値上げをしていくということなんだそうです。Virgin Galactic has shown that when you set off on challenging but important adventures, exceptional people come forward to join the journey. People who are consistently by your side and on your side. People who share your dreams and people who help make them reality. Rolling to the right. このように着陸をして戻ってきますので、リユーズまた再利用できるということで、一旦作ってしまうと、あとはフライトするのはローコストだということで、ハイマージンのビジネスだということらしいんですけれども、私は今この瞬間ちょっと音楽音聞こえないんですが、多分すごく感動風に作られていると思うんですが。はい、これが、90分25万ドルの、旅の、ダイジェストであります。で、すいません、個人的な私の感想なんですけど、宇宙に行くっていうとロケットに乗ってこういうのがあってですね、ちょっといいやと思ってたんですが、今のを見ると行きたくなりませんか？それを思ったのは私だけですかね。ちょっと値段を置いといて、なんかこういうのでいけるんだったら行ってみたいなというふうに思いました。で、この会社なんですけれども、現実的な話、2024年に初めて黒字化するということなんですが、この後のプラン、これ軌道に乗せます。テストフライト3回目っていうのがこれから数ヶ月以内、さっきキャシーさん言ってたと思うんですけども、で最終的に4回目のテストを終えた後に、このリチャード・ブロンソンも実際乗ってですね、お客さんと一緒に宇宙に行くっていうことらしいんです。で、今アメリカのニューメキシコ州の空港一つしかないんですが、これを次のフェーズ2としては海外にもさっきのような空港、宇宙空港を作っていって、いろんな拠点から宇宙旅行をするということ、それがフェーズ2。そしてフェーズ3なんですけれども、何を考えているかというと、地球上でA 地点から B 地点、例えばこういうフライトを作ってですね、例えば東京ロサンゼルス、通常11時間くらいかかるんですけれども、これを2時間半で飛ぶというようなことをやろうとしていると。で、業界のアナリストによると、やっぱそれがすごく魅力的なビジネスになるんではないかなというふうに言っておりました。で、決算なんですけども、過去4回の決算発表でですね、3回は予想を下回りまして、3回株が実は下落しております。で、2回は1日で1割以上下落しているということであります。要は売上そんなまだフライト飛んでませんから上がらないわけなんですけども、今お話をしたようなパターンが繰り返すとするとですね、買いのチャンスが来るんじゃないかと思います。チャート見ていただくとすごい上がってましたので、今この瞬間買う必要はないのかとは思うんですけれども、ちなみに次回の決算発表予定日は2月25日ということでありまして、コンセンサス予想は赤字の31セントということになっております。
ということでちょうど9時30分になりましたということで、今日皆さん多くのお客様にご視聴いただきまして、ありがとうございました。あとこの形のですねマーケットライブ、米株マーケットライブは2月25日木曜日の夜の予定となっております。今日は長い間ご視聴ありがとうございました。また次回もよろしくお願いいたします。